Абзиабара ауп изхылҿиаауа, еиқәшәоу, иҭышәынтәалоу аҭаацәара. Уи ыҟамкәа аҩнаҭаҿы изышьақәгылом аҳәоуеиқәшәара, изыҟалом аилибакаара, аизыӡырҩра. Зынӡа ишқәыԥшыз зыԥсҭазаарақәа еилазҵаз Русҭам Хонӡеи Николь Смырԥҳаи иахьа аџьџьаҳәа рнапы еикәыршаны рыхшара рааӡоит. Усҟан 16 шықәса зхыҵуаз Николь ииасхьоу аамҭақәа анылгәалашәалак, иԥхоу цәаныррақәак лызцәырҵуеит. Аиаша азыҳәан, сара сгәы иҭаӡамызт ус иаарласны аҭаацәара салалап ҳәа, аха акәараҿын ҳашныҟәоз, ихәлеит, еилышәшәо иалагеит. Нас абас, абасгьы ҳәа ансаиҳәа, аиаша азыҳәан аҩныҟагьы ахынҳәра азыҳәангьы сшәеит, избанзар сан лаҳәшьа даараӡа леишәа цәгьан, уи лакәын лара ҳазбоз, избанзар 14 шықәса шысхыҵуаз сара сан дсыԥхан азыҳәан лара лоуп, сабгьы ларгьы ҳарбон. Аҩныҟа ацарагьы сацәшәеит, бҳәеит, баб ишԥаидикылеи бара иҿыцу аҭаацәарахьы бымҩахыҵра? Сара схала сақәшаҳаҭны аӡәгьы сырҿааҿауа симгаӡеит, аиаша азыҳәаны, сабгьы идикылагәышьеит, дзықәшәаз. Аха уи идыруан, нас, зыгәҭаацәароу, сабхәа рыцҳа даараӡа дуаҩ бзиан, аибашьраҿын даараӡа зџьабаа ӷәӷәаз уаҩын, уи сабгьы дыбзиан, дидыруан сабхәа, насгьы анхәа бзиа дышсауаз идыруан азыҳәан, нас, Уамакгьы баиҳәеит. Аиеи, уамакгьы, аиеи, аха сан лаҳәшьа лоуп, еиҳараӡак лгәы лнархьит уи. Николь ланхәеи лареи аныки аԥҳаки реиԥш еизыҟоуп. 17 шықәса рыҩныҵҟа убриаҟара еизааигәахеит, уажәшьҭа ианааихәаԥшлак ргәы иҭоу рҳәаанӡа блала еибадыруеит. Убри занхәа дсықәшәеи, иахьысҳәогьы иаша азыҳәан, сгәы даараӡа ихыҭхыҭуеит, избанзар ҭацаҵас лаҳасаб ала акәӡам сара сышлыдылкылаз, ԥҳак леиԥш, уи сара сзыҳәан даараӡа сазыгәдун, избан акәзар, ан лгәыбылра захьӡу сыздырӡомызт, нас 14 шықәса схыҵуан сан рыцҳа дансыԥха, лыкәа сҭаршәныҵәҟьа слааӡеит. Издыруа ахәыҷы лара лыбзоуралоуп ишыздыруа. Уи азыҳәан даараӡа сара лҿаԥхьа схырхәоит, даара бзиа дызбоит. Иагьарҳәалон, анхәагьы аҭацагьы даараӡа, нас ражәақәа акы акәӡамкәаны, џьара нас еимак змам аӡәгьы дыҟаӡам, аха лареи сареи адунеихаан есымша ҳагәқәа ԥхоуп. Убриаҟара ларгьы саргьы ҳаизеизыҟоуп, блала ҳаицәажәоит. Нас лара убриаҟара гәык-ԥсыкала дысызнеиуеит. Сара сганахьала лгәы лсырхьыр, сиашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Даара бзиа дызбоит, сгәы дҭоуп. Ислырҵаз зегьы ислырҵақәаз даараӡа ирацәоуп. Лыҿҵаара даараӡа иманшәалоуп. Зегь слырбоит, ари зегь здыруаны ҳәа сара хаҵа сымҵаӡеит. Иааздыруа ахәыҷы зегьы-зегьы афатә ҟаҵароума, ахәыҷы изнеишьоума, егьырҭгьы убас, егьырҭгьы зегьы лара илҿысҵааит, ааи. Зыхшара рзы абзиара зҭахым дарбану? Асида Ҭаркьыл-ԥҳа лыҷкәыни лҭацеи лыжәҩа иҵакны илааӡеит ҳҳәар ҳалшоит. Уажәшьҭа дара рхатәы мҩа шылырххьоугьы, мышкы иадамзаргьы дара рахь дымнеикәа, лмаҭацәа лымбакәа иҟамлацт. Ахәыҷы иааӡаз лакәын, иашазы. Лан длыԥхеит, 14, 13, 14 шықәса зылхыҵуаз. 16 шықәса лхыҵуеит анырҳәогьы, даараӡа иџьасшьагәышьеит, абри ан длымаӡамыз, абас абри аҩыза лхы ишԥаҟалеи ҳәа. Аха ан длымаӡам рҳәеит. Еиқәибаҵа рызегь ааит, аха сахьааиз сыҟоуп, лҳәеит ахәыҷы. Ахәыҷы ари сара ҭацас сыдсымкылаӡеит. Сара аҷкәыни аӡӷаби сымоуп. Сыԥҳа иаҳа днаскьазгазар алшоит, уи иаҳа дыхәҷын. Ари сыкәа дааҭаршәны дызбеит. Ҩыџьа ахәыҷқәа лхылҵит ԥшӡала, лхаҵеи лареи рҳәоу еибыҭаны, абри дунеихааны шаҟа шықәса, 16 шықәса ирықәуп, или 17 ирықәуп, аиеи. Абарҭ иааиҿагыланы ицәҳауа, Анцәа суҳәоит, исымбац, егьыҟалоит ҳәагьы саамышьҭа. Ахәыҷқәа бзиақәа рхылҵит, анык ишылҳәо еиԥш, даараӡа сгәы, ахәыҷқәа рыла сгәы ҭынчуп. Сҭаца лакәзар дхазынуха дыҟоуп, дыхәҷын, аха илҵит рызегьы. Азнык азыҳәан хәҷык абри дидагьы илзымдырӡои ҳәа саалыхәаԥшуан, аԥхьаӡа-аԥхьаӡа иҟасҵоз, шыҟасҵоз, ишҭаасҵоз, абри зегьы дахәаԥшуан. Абри илзымдырӡакәа иҟалҵаҵәҟьома, илзымдырӡаҵәҟьо абас дыҟоума ҳәа акәын сшыҟаз, аха сара саҵкьысгьы зегьы лдыруа дҟалеит. Зегьы сара саҵкьысгьы зегьы-зегьы хазынахха, даараӡа бзиа дызбоит. Иахьа уажәраанӡагьы абра ҩышықәса ҵуеит, хазы ахьӡуп, нас дара аансыжьын, сара хазы сцеит. Шьҭа сгәы ҭынчны сыҟалоит анысҳәа. Ихазынахха рҩыџьагьы ыҟоуп, хаҵеи ԥҳәыси хазынахха, рхәыҷқәа дара, Анцәа иҟынтәи Анцәа имчала, зегь хазынахха иҟоуп. Николь ҩыџьа ахшара дрануп. Лыԥшәма Русҭам ҳацәажәара мап икызаргьы, лара гәаартыла иаҳзеиҭалҳәеит рҭаацәараҿы ишьақәгылоу аԥҟарақәа ртәы. Уи ҩыза ашьаҿа ҟабҵеит, аҩны анаҩсан аҭаацәара балалеит. Аҭаацәара баналала ашьҭахь зҽызыԥсахыз арбану? Аҭаацәараҿы, нас иҟазароуп аҳәоуеиқәшәара, аилибакаара. Абарҭқәа зегьы ыҟоума шәара шәҭаацәараҿы, насгьы ахшара рааӡараҿы? Ҳәарада, аҭаацәара уаналало, уи аҭаацәараҿы иҟоуп аԥҟаррақәа. Уи аԥҟаррақәа, ҳәарада, унықәныҟәароуп, нас, аԥсуа ишырҳәо еиԥш, зашҭа иҭоу иашәа уҳәароуп ҳәа. Аха сара исҳәарц сылшоит, урҭ аԥҟаррақәа убриаҟара имариан. Ари санхәа даараӡа бзиа сылбон, уажәыгьы бзиа сылбоит, аха сара абас сҭаацәараны сыҟоу, мамзаргьы сыҩны сынхо ҳәа убыс акәын сара аҭагылазаашьас исыман. Избанзар, зехьынџьара џьара сцарц сҭахума, адунеихаан мап сцәылкӡомызт. Уи азыҳәан, нас, аиеи, раԥхьаӡа ҳаицынхон. Раԥхьаӡа ҳаицынхон, ҳара абыржәоуп, нас, ҩба шықәса ҵуеит, нас, ҳаидыҵижьҭеи. Аха есымша ԥсык ҳаиҵхоуп, есымша аимадара ҳабжьоуп, мышкы ҳанимеицәажәо ыҟаӡам. Анхәа дыбзиазароуп, аҭаца ибзианы длыдылкылозароуп. Аҭацагьы ала даанамцаӡеит. Аҭаца дышудукыло еиԥш, зынӡа хагак лакәымзар, саҭамыз ихысҳәо, аха. Аҭаца дыбзианы унапаҿы дааугап ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, издыруам. Ишәҳәеиҵышәҵаны, шәара шәхаан иаҳҳәап, ишԥаҟаз? Ну, сара схаан иҟақәаз, аиаша азыҳәан, санхәа рыцҳа, ан џьанаҭ гыларҭас илоуаат, абзиара азыҳәан убрахь иԥсымша лхәыҷқәеи лареи еиқәшәаат, даара ихәыҷқәа лцәыԥсқәахьа рацәоуп. Даараӡа ибзианы слыдылкылт ларгьы, аха даҽакала иҟан усҟан, аиаша азыҳәан. Даҽакала иҟан, даара џьабаа аман ақыҭаҿы, даара џьабаа аман. Иахьа абри сасык дааины, иахьа дцаанӡа абас укәаҩӡа угылазаара акәын, аҭаца лзыҳәан уи акәын иҟаз. Саргьы 17 шықәса схыҵуан, аҩнра сынцоз. Сыԥшәма уи хәышықәса рыла дсеиҳабын. Усҟантәи аамҭа даҽакала иҟан, аиаша азыҳәан. Ақыҭа Ҟәланырхәа, Хонӡиа Славик ихьӡын, саҭамыз ихысҳәо. Ауаҩԥсы хазына, ауаҩԥсы ҳалал, шьунеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз хаҵан. Изхысҳәаауа, саргьы сыхәҷын, аха ақыҭаҿы ауаа рацәа, аҭаҳцәа рацәа сақәшәеит. Фҩык еишьцәа рыҳәшьа заҵәы, ан, аб, ԥшьҩык еишьцәа еиҿын, рыԥҳа хаҵа дцахьан, ҩыџьа аҷкәынцәа хазы ицахьан. Изхысҳәаауа, даара сара сыхәыҷны анхәа бзиагьы слықәшәеит, аиаша азыҳәан. Убригьы сылыкәа сааҭаршәны сылбеит, слаҳаит, ахәыҷқәа иит. Нас хазы фҩык еишьцәа џьара изеицынхаӡомызт. Хазы ҳамцар амузт, сыԥшәмеи сареи хазы ҳааит абрахь Аҟәаҟа. Аибашьра дуӡӡа ихеигеит. Орден Леона ианашьоуп, дычмазаҩхан, иԥсҭазаара далҵит 15 шықәса раԥхьаҟа. Мади аԥхьатәи Дени дибит, 10 мза ихыҵуан иԥсҭазаара даналҵуаз. Ари ахәыҷы длеигәырӷьаҵәа акәын дшыҟаз, ҳҭаца. Ари дыхәыҷуп, амна хаак ибама иманы даауан, ашә дасны лара лышҟа дыҩнамлаӡакәа инаганы илиҭон. Уи ларгьы пату ақәылҵеит. Дахьынӡаҟаз дибит, ихәыҷы, иҭаца дибит, ихәыҷы аиҳабы дибит, уигьы Анцәа иџьшьоуп. Усҟантәи аамҭа даҽакала иҟан. Уи анхәа лтәы акалашәа иҟан, ақыҭаҿы, абхәа итәы даҽакала иҟан, аишьцәа рацәан, ақыҭаҿы даара имариам. Уажәтәи аҿар нас еиҳа рыԥсҭазаара бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Рықәҷышь ыҟам, рҟәарҭ ыҟам, рықәтәы ыҟам, изхысҳәаауа, ажә ыҟам. Иҩагылт, каҳуак ааржәит, руадақәа ҩба-хԥа иҟоу ааилдыргеит, ԥшӡала, еиҳа ирзыманшәалоуп, раԥхьаҟа иҵегьы маншәалахо, ибзиахо, ԥсҭазаара бзиа рыманы игәырӷьаҵәа Анцәа иҟаиҵааит. Ақалақь аҿы анхара ақыҭа иузааҭгылом. Ақыҭараҿы иахьахәлаанӡа акы уаҿызаргьы уусқәа нҵәара рықәӡам. Ҳәарада, араҟагьы уҿы унапы еиқәҵаны узтәом, досу русқәа ирҿуп. Русҭами Николи шьыжьымҭан русурақәа рахь индәылҵуеит, аҷкәынцәа ракәзар, рҵарақәа ирызкуп. Аха уажәшьҭа еиҳа ахақәиҭра рымоуп, аԥсшьара мшқәа ираамҭоуп. Сыԥшәмагьы саргьы ҳаизыҟазаашьа даараӡа ибзиоуп сҳәарц сылшоит. Избан акәзар, нас иара хаҵаҵас иажәа жәазароуп, ҳәарада. Насгьы иара даараӡа имаҷны дцәажәоит. Убри ииҳәаз жәак, ҩажәак рыла сара убри исхәыцроуп ииҳәарц ииҭахыз. Аҭаацәараҿы нас ахәыҷқәа дрызнеиуеит даараӡа ибзианы. Ахәыҷқәа нас рааӡара атәы уҳәозар, иахьатәи аамҭаҿы, ақалақь аҿы ахәыҷқәа рааӡара даараӡа ицәгьоуп. Уи азыҳәан ахаҵа ибӷа сымамызҭгьы схала сахәаӡомызт. Избанзар, аҷкәын итәы даҽакуп. Уи нас дыӡӷабзар, аӡӷаб лтәы здыруеит, еиҳа слацәажәоит, аха аҷкәын итәы аб дихагылазароуп ааӡара аганахьала. Иҳааӡоит, нас, ԥсуаҵасла, раԥхьаӡа акәны ԥсуаҵасла, избанзар, ахәыҷы дшыхәыҷу инаркны ԥсуаҵасла дуааӡароуп, избанзар, ҳара даҽакала ҳоуп, даҽаӡәгьы, насгьы сара иҳамоу аԥсуара, апату, аламыс, убри исылоугьы схәыҷы илазарц сҭахуп, избанзар, Аԥсны ҳанхоит, акәама-ҵамақәа даараӡа ирацәоуп, убри азыҳәан ахәыҷы дшыхәыҷу уи зегьы илаӡаатәуп. Уԥсы ҭоушәа ҳаухәаԥшуеит, аԥсуаа рацәаҩны, ухьыӡ, уԥша наунагӡа иазынхааит Аԥсны. Ицқьоу, илашоу ублақәа Аԥсны ишықәыԥшуаз иаанхеит, Владислав, наунагӡа ҳгәаҵаҿы уаанхеит. Ах, ишԥасҭаху сара, уԥсы ҭазарц есымша, ирлас уагхеит Аԥсынра, Владислав Григори-иԥа. Ахаҵа иажәа жәазароуп. Ахаҵа дшеиҳабу аԥҳәыс илдыруазароуп. Аԥҳәыс иашазын амҩа уқәылҵоит. Ахаҵа хәыҷык ииашамкәа иҳәаргьы, аԥҳәыс аиаша, аԥҳәыс амҩа уқәылҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахаҵеи аԥҳәыси еимаданы, рыжәа еимаданы инеизыӡырҩра акаҿы икылсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Лара иара дизыӡырҩуазароуп, иара лара илҳәо дагьы дазыӡырҩуазароуп. Аха ахаҵа дышхаҵоу, ахаҵа аҩны шихагылоу, аҩны зегьы инапаҿы ишыҟоу аԥҳәысгьы илдыруеит. илдыруазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳҭаацәараҿы аҳәоу еиқәшәара уи, ҳәарада, иаргьы саргьы, нас еимак ҳамаӡам. Избанзар, нас саргьы ак сгәамԥхаргьы, иара убыс дахцәажәоит, нас сажәақәа аасырҳәыргьы алшоит зны-зынла. Усгьы иҟалалоит, нас ҳажәақәагьы анеиқәшәо. Аха ҳәара аҭахума, есымша ҳаизыҟазаашьа, есымша акоуп, абас ҳаиҿагыланы ажәақәак еибаҳҳәо иаргьы саргьы ус дунеихаан иҟамлац. Иҳамоу ахәыҷы зегьы-зегьы, нас апату ақәҵаны, ҳара иаргьы саргьы хықәкыс иҳамоу зегь раԥхьаӡа ҳхәыҷқәа рааӡара. Иашьеи иаҳәшьеи реиԥш ауп ишеивагылоу Николь лыҷкәын еиҳаби лареи. Даниела 10-тәи акласс хиркәшоит, аԥышәарақәа аҭара даҿуп. Уи уажәшьҭа дарԥысуп. Амадеи еиҳа иҭаацәа дырзааигәазар ҟалап. Нас ҳԥа еиҵбы иоуп, Амадеи ихьӡуп. Даараӡа бзиа ибоит аҵара аҵара, иахәшьарақәагьы бзиоуп, ихиркәшеит 4-тәи акласс. Ибзианы. Аҵара аҵарадагьы дныҟәоит атеатр ахь, даараӡа абаҩхатәра злоу хәыҷуп. Атеатр аҿы инихәмаруа арольқәа инаигӡо зегьы-зегьы қәҿиарала иқәҿиоит зегьы-зегьы. Ус аума, Амадеи? Амадеи, уара? Аиеи. Иухәмаруа арольқәа, иарбан театр уахьныҟәо ҳзеиҭаҳәеи? Сара сыхәмаруеит Кан, Щелкунчик, насгьы Алиса в стране чудес, кролик. Бзиа избоит аԥсуа театр. Николь, нас ара ахшара ыҟоуп, аҷкәын еиҳабы уажәшьҭа 15 шықәса ихыҵуеит. Бара аҭаацәара баналалоз 16 шықәса бхыҵуан. Иаҳҳәап, убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалар, быҷкәын аҭаацәара салалар сҭахуп ҳәа ажәа шәеиҳәар, ишԥашәыдышәкыло? Уи азҵаара шьҭиххьеит иара, нас саргьы абас сышқәыԥшу аԥҳәыс даазгар, аиаша азыҳәан, сара убри аҩыза анхәа дсыман, убыс амҩа аиаша сықәылҵеит, зегь слырҵеит, аиаша азыҳәан, иара иҭаххар, убыс амҩа, аҭаацәара амҩа дықәлар, сара есымша сызыгәдууп, сидгылоит, сицхраауеит. Усгьы нас ахәыҷқәа рзыҳәан ауп ҳаԥсы зҭоу азыҳәан, иара игәы ишаҭаху, уи шьҭа иара иӡбап. Уи бара бганахьала, аб иганахьала? Аиаша азыҳәан, уигьы дақәшаҳаҭхозар акәхап, уи изыҳәан исзыҳәаӡом, аха нас ҳаицхыраап. Ушқәыԥшу аҭаацәара анаԥуҵо, аԥсҭазаара иузаанаго ауадаҩрақәа ртәы уазымхәыцуазар акәхап. Анаҩсан иҭышәынтәало амҩахь уцәырҵырц азыҳәан уеиҳабацәа рҟынтәи адгылара умазар ауп. Ус еиԥш иҟалеит ари аҩнаҭаҿгьы. Русҭами Николи ирыгу-ирыбзоу рзеиҭаҳәо амҩа иаша иқәылҵеит Асида. Иахьа уи алҵшәа убаратәы иҟоуп. Дара ирызцәырҵыз абзиабара иахылҿиааит аҭаацәара аԥшӡа, зҳәоу еиқәшәоу, зыхшара зааӡо, убри аан зхатә интересқәагьы азхамышҭуа. Уигьы ихадоу фактуп аҭаацәара аԥҵараҿы. Абарҭқәа зегьы анеицу уззымиааиуа ԥынгыла ыҟаӡам.